edrych ar baratoi yr ebolion, yr ebolesi a'r adfeirch, beth am bwysigrwydd y maith a'r diet? Oeddi hwnna'n rhan fawr o'r paratoi? Mae'n crefft, mae'n crefft i bwydo ceffyl yn iawn. Er chi'n gweld, dim ond rhai sydd yn neud job arbennig arni. Mae pob ceffyl yn wahanol, a mae pwysau mesur y diet maen nhw'n gael wedyn yn oll bwysig. A ydych chi'n bwydo nhw gwahanol bethau hefyd i roi pwysau mewn llefydd wahanol hefyd. So, falle mae mwy o ffeibr maen nhw'n gael, a mwy o bol maen nhw'n gael mewn ffordd. So, os ydych chi eisiau tynhau rhywbeth, dyn ni'n tueddol o mwy o ffeibr iddyn nhw. Os ydych chi eisiau mwy o top ar nhw, top line, wel, mwy o graen wedyn sydd ddim i fewn iddyn nhw. So, am balansio pethau, mae pob un ceffyl yn wahanol ac eisiau troi allan yn wahanol, a dyna rhan o'r crefft i'r bobl sydd yn arddangos yma hefyd. Yr un peth os ydych chi'n paratoi a gwartheg neu defyd hefyd, y bwydo yw'r peth bwysig. Mae yna hen ddywediad yn deud bod 50% o'r pedigree yn y bwced. Ydy mae wyddonol? Yndi. Dim 8, Richard Butler, Wystone Luigi, wrth y march Esti Prince ac allan o Winstones a Betty Boo. Ni'n gweld eto teip trymach y Baxia. Mae yna dipyn o waith i cael y Baxia yn lan ac yn wyn. Mae'r dorf dda sydd o gwmpas y cylch ceffylau yn brawf o boblogrwydd yr ardal yma yn y Ffaerea. I ni nawr yn cael y cipolwg ola ar y ddosbarth ar gyfer yr blwydd o'd, a hynny yn y ceffylau ar Merlot Lliw. Yn beirniadu yr adran yma a'r ddornod cynta'r Ffaerea yw Miss Gwyneth Edgar o Sir Fynwy. Ac mae hwn wedi bod yn ddosbarth cryf iawn ar sawl lefel. Yndi, dipyn o ran y feroedd fel ych chi'n deud, Heledd, a mae'r ansawdd bod yn dda hefyd. Ac mae dipyn amrywiaeth pob math o ceffyl lliw yma, ond dwi'n meddwl bod y rhai sydd gen i ar y brig yn edrych yn rhai hynod o dda. Yn gyntaf hyn o bryd mae Rosita Hamer gyda Marbles, wrth y march Amazing Jigsaw ac allan o Justin a Twist of Fate, ac yn cael ei arddangos gen Elias Clifton sydd yn milfeddig yn Bishop's Castle just dros y ffin yn swydd ymwythig. I ni'n cael ein atgoffa'n aml iawn hefyd o pa mor heriol mae'r amgylchiadau'n gallu bod i stoc ifanc chwarae teg, ac nifer fawr ohonyn nhw, yr rhan fwyaf wedi bod yn bihafio'n arbennig o dda. Hefyd, mae werth nodi, mae yna rhai yn gynhenid ac yn naturiol i golwg, rhai eraill wedyn ni yn plethu'r mwng. Felly mae rhai sydd ddim yn cynhenid wedyn yn teip mwy athletaidd ar gyfer marchogaeth. Mae rhaid yn cael ei blethu, a mae hynny'n traddodiad sydd wedi bod, a wedyn ydych chi'n cadw'r mwy cynhenid, mwy naturiol, fel bod nhw â golwg, fel bod nhw allan ar y mynyddoedd. A mewn geiaf eitha brwnt falle, fel sydd gen ni ar hyn o bryd. Ond ac mae hynna'n just yn gadw nhw yn gynhesach ac yn neud yn siŵr bod nhw'n para trwy'r geiaf. Declan Davies sydd yn ail, ac wrth gwrs enillydd y dosbarth blaenorol. Felly mae wedi gosod nhw'n i trefn erbyn hyn? Dyma'r trefn mae hi wedi gosod nhw. Gan i weld, mi geith hi gyfle i gamu'r llinell unwaith eto, a mae gen i perffaith hawl hefyd i newid i feddwl. Wyt ti'n credu fydd hi'n aros? Odi'r un ar y brig yn disiwto di hefyd? Mae Rosita Hamer wastad yn dod â rhywbeth i'r ffair. Mae Elliot wedi bod yn arddangos iddi ar hyd y blynydde, ac maen nhw wedi bod yn eitha llwyddiannus yma yn y gorffennol. Ac mae gen Rosita wastad rhywbeth sy'n symud yn dda. Ac pwrpas hi ydy wrth gwrs i gael nhw i wneud job ar gyfer marchogaeth y dyfodol. Ac dwi'n meddwl dyma'r un fydd yn aros ar y brig. Wel, mae Rhos Glymau
yn barod. Gawn ni weld pan fydd yr het yn dod i ffwrdd. Os mae Rosita Hema fydd yn dyla'r tir. Yn yr ail safle, jyst chi gael gwybod, y Willow's Touch of Class. Mae yna newidiaeth os. Oes, mae yna newid. Wel, mae Willow's Touch of Class wedi mynd lawr i'r 4ydd safle. Yn yr ail safle, 2-1-6, Radley Sweet Fun gan berchnogaeth Debbie Ewry. Ac yn yr aie. Ond os mae... maen nhw wedi dod. Felly mae gen i canlyniad yn... A gallen nhw anadlu. Wel, fe siŵr fydd Elliot. Wrth i bodd gyda'r canlyniad yna. 2, sef Rosita Hamar a Marvels in first place. Yr ail safle. 2092. Mae Radley Sweet Fun yn eiddo i Debbie Ewry. Yn ail le, 2-8-7. In second place, 2087, Joshua Bassett's Willow. A Willow's Touch of Class yn eiddo i Joshua Bassett yn y drydydd safle. 2088 are Butler's Wystone Luigi. You all right? Wel, dyma ni enillydd y dosbarth i'r rhai blwyddi. Wel, dwi'n siŵr bod eisiau dathlu. Elliot, he's getting a little bit excited there. He is, yeah. First time out, so he's pretty excited, yeah. It's fair to say that yourselves and Rosita, you've always done quite well here at the Winter Fair. You're always very consistent. But it's lovely to have a win. Yes, we've never won before. Well, I tell you what, I think we're a little bit camera shy, Elliot, so we'll try and catch up with you later, okay? Good luck in the championship. Apologies, ladies and gentlemen, we've had a slight change around very last minute as the results were being awarded. But the first place is still awarded to number 2092, number 1. The first place to Rosita Hamar's Marbles. And the second place is awarded to 2106, who is Debbie Ewry's Radley Sweet Fun. The third place is awarded to 2088, being our Butler's Wystone Luigi. Mae cystadlu'n y ffair ea yn wefr, ond mae ennill yn mwy o wefr byth. A Marbles yn eiddo i Rosita Hamar yn mynd ar wobr gyntaf fan hyn, a llongyfarchiadau mawr hefyd i Elliot Clifton yn dangos. And the fifth place is awarded to 2104, Charles Stewart, Kinnico Paint.